Focus sa kamot. Ay, ko pila lang kamot. Tara. TL na. Okay, one. Okay. Hello, guys. Ayan, magamata. T. Ayan, maraman tagpabukalan nila. So, you put here. Na. One. Oh, homan. Siyempre na may sobra. Mamaya na yan. Later na. Butangan natin na siya. Lemonsito, guys. Oh, ano makag-slice na lemonsito? You will squeeze. Squeeze and squeeze. Squeeze and squeeze. Ayan. Para malami ito. Tea. Refreshing na siya. Okay. We'll put over there. Wow, juicy. Ano ba daw po? Oh. Wow, juicy. Ano siya? Nice. Lami guys. Try lang guys. Mga tilaw po mo, ani. Diba? Pero yun, hindi na ito ni batangag asukal para healthy ito mo. Body. Okay. Ay, pakitawag ng ma. Hindi, ito rin na ikat. Edit sa kapakat mo. Hindi po ito. Kamot lang makita dapat. Okay. Tugtiin lagi. Kamu tugtiin. Bak, pwede yung kitan. Magkuha taong kutsara. Itong mix guys. Okay, mix. I-mix niya to. I-mix. And then, okay. Lagyan natin yung chaong. Flour sa ibabaw. O, diba? Para fresh na fresh. Ang picturing. Okay. Ay, picture. Ano sa? Muna yung toppings, guys. Beer brand lang ang gatas na may 100% vitamin D. Tulong sa tibay. Okay, na atong juice. Stop natin. Stop natin.